Nyob zoo na, hnub no tuaj saib a cas Teeb Vwj lub hoob av na, tuaj saib seb ua li cas. Loj tas tas, pib lawm. Yuav tiav, tsis yog pib xwb, ua tau ob peb hnub no lawm. Phooj ywg, ib thooj loj tiag thooj no, thooj kas suab ntxhe na. Qhav tas tas. Tej plaub hnub, tsis tau plaub hnub los yog? Peb plaub hnub nyaj tiav los yog? Muab los tsuag no tag ces cov fais no nkag xub tus ces thiaj qhom cov los rau kev siv ua hauj lwm ntawd ntej, yus yuav pav poom twg los maj mam ua tom qab. Tso ib kab no xwb twb tsis ntxhe kiag. Ngov tas. Ngov tas. Tim teeb no, leej twg khoom no ces tuaj pab tseem ceeb ces ua tiav pab tuaj txhawb nqa thiab na. Muaj hoob kaw hoob ntaus nkauj tib si, qhov xub li. Nyob rau ntawm uas Noom Vias Kham no xwb. Tab tom tos cov kaus nplaum na, cov kaus nplaum phab ntsa, nplaum cov uas yam no na. Tsw qab ntxiag xwb yom. Neb tuaj nrog tij Teeb ua hnub no puas yog? Ob yam phaj ej no, phaj ej no tiag tiag lawm, npaj tuaj kawg nkaus lawm, npaj tuaj kawg nkaus lawm. Nej tiag tiag kim sim ua peb tuaj kaw seb. Nplaum. Tsis yooj yim kiag na. Cov kaus no daj rhuv xwb na. Me ntxawg, koj txav deb me ntxawg. Koj puas nyob deb deb os? Tsam koj lub taub hau nkag thoob xis hauv ces koj cov plaub ces mag dov xab ntag thiab. Koj tawm hws lug xwb os thoob no na. Tam sim no peb tsis tau muaj ev, peb tseem tiv no mas sov tas tas. Ua ntej yuav ua tau ib hoob ntaus nkauj no mas tsis yooj yim na cov phooj ywg na. Tsis yog peb plaub leeg ua mas nplaum nyuaj tshaj, qhib nplaum xwb yom. Kwv ib chim tab tom tos xim na. Nej paub zoo no na. Charlie Hmoob, Charlie Hmoob, nej paub Charlie Hmoob uas. Kuv pom neb yog Charlie haib tas. Mus zib ntab xwb yom, khwb zib ntab xwb na. Ua li no mas coj mus rho tus pas txhuam coj mus leb tso. Ua tag ib lub hoob studio no ces quav xees li. Tsw qab ntxiag xwb. Tsis ntev peb tuav ib leeg ib poom los nej yuav tsum yuav tuaj pub thiab, thaum peb tsis khoom khwv. Ua cov no tas ces, ua cov no tas ces hais tias tso tsis tau tseg li ntag. Yuav tso me ntsis rau ob txhuam peb saib na. Maj mam ua li no xwb. Thaum twg nej tuaj kawm nkauj hauv no ces nco ntsoov hais tias peb pab noj yog pab ua na. Nej lub suab kho siab ntxiag los vim yog muaj peb. Nej kho siab los yog no ua, kho siab nco ntsoov tias nej cov nkauj dab ntxwg tom ntej no vim yog muaj peb cov no khwv khwv nej cov nkauj thiaj nto dab ntxwg. Los tes ntxuav puas nyuaj thiab yog cov koj na? Tsis nyuaj thiab as. Zoo rho nplaig tshaj yog. Saib koj mas ntxiv yuav ntsib ntab loj qaum tes tshaj plaws rho nplaig ki. Ua nyuaj tas tas thiab na. Nej tuaj ho nqis yuav nyuaj siab zog los nej ho txhob xyeej thiab na. Dab tsi os? Qhov dej, kuv twb tias tuaj mas yuav txhob kuv tau tes no qhov no tiag lauj. Tam sim no yog kwv tab los ntxuav txiav na. Ua ncaj dhau yog neb ua tau ncaj tiag tiag. Ncaj thiab xub li loj tiag. Tsam ua zoo dhau lawm hais tias tsis yog peb ua thiab, peb nim ntiav neeg tuaj ua thiab no na. Ncaj tiag tiag li no. Ncaj npaum nkaus li. Sawv, sawv, me ntxawg. Mus kab kab qav mus pom ib niag nquab pw, pw qis qis yuav tau pom tuaj. Qab los sab no na. Tab tom muab daim ntaub coj mus nplaum phab ntsa na. Tshaj na yom. Zoo thiab xum nais loj. Kuv nco deb nqis tes kiag ces zoo heev lawm yog los. Tej qhov no, tej thaum hu nkauj maj maj khiav thiaj tsis tsoo. Cov niag tub hu nkauj mas thaum twg pes kaw no mas maj heev os. Mas yav taug khiav qhov no qhov poob kas kom txhob tsoo na. Ntawm koj li lub ces kaum nreej na yom. Ces kaum nreej mus ntawm qhov rooj na ces muaj ib txhia mas nws xav kawg nkaus. Muaj ib txhia xav kawg nkaus tej thaum maj na ces los tej thaum wb kaw sab qhov muag daj ces nkag hauv qhov rooj tsis ncaj ces los tsoo qhov no tau muab qhov no npuab kom ua thaiv lub niag nreej no tau thiaj tsis tawg. Yuav tsum muaj qhov poob kas zoo tshaj plaws, muaj qhov hnav phij xoj lawm lawv tuaj hauv yus hoob. Hais kiag li kuv na yog thaum ub kuv yeej ruam lawv ntag. Tias thaum yus nyuam qhuav xyaum hu nkauj mas yuav nkag hauv av xwb mas tshee npaum nkaus li yuav quaj xuab hluv tuaj. Ib ce laim daws npaum nkaus. Muab daim no ntsaws rau hauv sab, muab daim lub niag xab liv, zoo nkaus lub xab liv poj niam no muab ntsaws rau sab hauv kom txhob tawm na thiaj tsis xu siab na. Thiaj zoo nkauj na. Thaum no mas kuv xav tias yog muaj neeg tuaj pom mas lawv pheej tab xav tias ua cas ho tsis muab ntsaws kiag. Pheej tseb tshwm ntawd ntxes ntawd. Koj hais tsis tau nplaum na cas? Ub, pog tas kuv twb yog tus nplaum zoo tshaj plaws sav ces tshuav tej qhov niag dawb paug ko thiab. Leej twg muaj vaj muaj tsev xav ua no hu rau peb na. Ua lawv lub home studio no ces cov tsev kaum xav no yeej ua lawv. Peb xam maj ua tau na. Peb hav pab kas ua lawm, peb hav pab kas ib hlis rau nej. Peb ua tias ces khov tshaj plaws, hav pab kas ib lub hlis rau nej na. Tiag tiag los neeg tsis keev hav pab kas npaum no li na. Lawv hav pab kas Zoo nkauj kawg, nplaum kiag no ces hais lus tsis ntxhe li ho ces yog cov ntaub duab cov kas suab ntxhe na. Tam sim no peb ua tiav kiag lawm. Pog tas peb tsis tau nplaum sab no, zaum no peb nplaum tag li na. Peb nplaum zoo nkauj kawg. Tus yees li no xwb. Qhov rooj hoob av na, lub qhov rooj, lub qhov rooj nkag, tsis qhov rooj nkag, qhov rooj sawv mus xwb. Tam sim no peb nplaum no tag tshuav ib qho me saum no, qhov saum no tso rau kwv Tsheej Yim xyuas. Lawv pab kis las, lawv nyiam lub dej tod la, lawv pab hoob cov hoob tias lawv nam ces lawv yeej nam lub dej tod nkaus xwb. Hoob no nuj xeem xaj, xaj peb ua lawm. Sawv daws tuaj rau tod lawm, tuaj peb ncaws tod lawm. Lawv pab niag nam lub dej tod. Txiav taw los qhov ko na. Suav mus suav los npub zoo tas tas ces ntaub no na. Suav riam pliag riam npub xwb. Sab nraum no ces tiav ntau. Xiab fais na. Ces koj tso lub qhov fais thiab lub qhov koj ua tib lub los? Tam sim no ces nqa cov qhov coj los txawb tag rau na. Pib txawb tiav no lawm. Kis cua kis saum no na. Daim ia saib na hoob kawg nkaus.